Same. Nasoma ludzilemba dzina langu pamkono pakopo. Kumana maganizo ntaonera filimu ina ake. Ntaonera ndazidzolo ndi zimu Aroni Montana. Ndiwo Builder Bo. Amanisangalatsa kwambiri. Ndiwopya samaimva. Ndiwotchuka kwambiri. Wayamba kusuta. Same, wazelezeka? Nigga aliyense ndiwozelezeka. Chimene ndimafuna nchakuti dziko lino lidzakhale langa, ndidzakhale wotchuka. Fundo yako ndiyotani? Munthu sungakhale wotchuka ngati sulimba mtima. Aliyense amakhala ndi maloto. Ine ndimafuna ndidzakhale ngati Tony Montana. Same. Zenizeni ndizi. Same ndiye ineyo. Tony Montana ndiye lebo ya ine. Kusonyeza kuti ndikhala exactly Tony Montana. Filimu iyi ikutiphunzitsa kuti munthu ungathe kukhala chigandanga, oyimwitsitsa, koma kulapa nkudziwa Ambuye nkuntumikira. Ndipo mu filimu iyi muli ndewu zachikondi ndi zinthu zina zimene sizinayenera kuonetsedwa ndi ana ochepera zaka 12. Sikaulule, ukundimva? Tiye, tiye, nditsatire. Bwera kuno. Chonde, musapange zimene mudzina la Ambuye, ndine namwali. Shut up! Ndiwe chipate lero. Tona Montana kudyera ngunda. Kampebala. Wasapkatula. Hey, bwanji kodi? Ndikufuna Mama B. Pali zolambirana? Iwe uona ngati nchani hule. Mama B. Munandiyitana. Muli ndi 20 minutes okha. Yankhulani. Unabadwa ngati predator. Dzina lako limapereka mantha m'mizinda yonse. Ndikufuna ndikuonese zingwe zokukokera iwe kukuchita bwino. Zingwe. Ndidzininga zimenezo. Masulani. Mkango. Mfumu yeniyeni ya mthengo inapatsidwa nzeru yokasaka nyama mthengo ndi mkango waukazi. Sizikupasa tanthauzo? Okay. Perekani dilu. Same. Kutchuka usatchuke ndi kugwiririra ndi ndewu. Sintha plan upange ndrama. Kalo. Ndifuna kukula munzeru. Lowa magemu akuluakulu. Zina zisizingakupindulirezi. Mwinvo iyi. Timene muli mission yonse ya mamiliyoni. Tentione mene uvaitsire. Okay, dikira one. Kuonesesa kuti agwidwa mwa smart. Zachilendo mungathe kusowa halimbako mtima atu lero. Bwanji ndiyambe ndalimba mtima kuruka ndipaseka hombe HIV hule. Unaphwanya kale iwe, tamangopita uko. Maskini hule okongola sanyada ndaonera iweyo. Hey, wakwiya wanditanisa ndiweyo kuno bwanji? Iweyo Same, umamva bwanji kuti dzina lako lizingokhala lolakwa? Kulakwa chani? Kugandanga, kugwiririra. Ndiye Mulungu wanga Same, ndimakukonda, ndioneka bwino. Umachikonda chigandanga mbava ogwiririra mwana wa mayi wamasiye. Ndikukhulupirira pamwamba pa zimene ukulankhulazo, chisomo chizakugwera ndi chifukwa sindingasinthe maganizo. Ndimakukonda, ndiwe wodabwitsa kwa ine. Ndikunenetsa Same, ndimakukonda. Kutokota kwako kukumveka baby girl. Ngati kuti umandikonda ine, uyikonde ntchito ina iliyonse imene ine ndimagwira. Wamva ine? Imene ndi mbali yanga. Kodi zonsezi zimene umapanga zimafuna kwachani? Ndalama, kutchuka kapena chani? Ntali ndakuwuza chilipo chimene ungandipatse. Same, ngati ndi ndalama zimene ufuna, bambo anga amanga kuthekera konse kuti tikwatirane ndikukuyika pena pake. Siya njira zonse zimene upangazo. Sindikufuna thandizo la bambo ako. Maloto anga ndakutali kwambiri. Ndakuganiza ngati machimo ndi amene akwanitse maloto ako. Saukhudze zimene ndingapange ine. Ngati nkundikonda ndikonde mmene ine ndilili. Hey, kwakwana zimene zikulankhulidwa zisiye pomwepa. Okay, ukudziwa chimene ndikufuna nopange panopa? Ndikufuna iweyo ubwere kwa ine Same, ndikuzandipatsa kits. Ndi ndani kodi? Okonza mulumu. Usaelekeze. Umva ubwereka ngati ndimaona ngati wakupanayi ndi mzimayi oti sikumva ubwerekatu. Chonde chonde. Usasunthe. Chilichonse chimene ungayerekeze kupanga ndiwe maliro. Ndalama zili kuti? Mukulandoza chonde. Ndiwerenga ka 5. Ukakanika kubwebwera za ndalama mkaziyo aduwa. Rajabi, Toch, Tresh, Ndalama ndilibe. 4, Mupel. Chonde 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 chonde. Dikira dikira. Zira baba. Tangaweka. Zikomo sa zikomo. Sekula. Seka mwajangu. Chewe. Zikomo kwambiri pitiriza kufira. Rajabi, forward. Atotolani! Jeni! Karibu! Ayo! Yotitamoti! Ayo! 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 Alidi! Tawani Madolo! Panja! Hey! Hey! Yongeni! Wala basi! He's the sleek and sly. He's a runaway soldier with no run. Tsiku lake ndi lero. Oh, he's the man who says he wanna be the king of the jungle. If crime is a deed, it's all about the Benjamins again. The fame, ruthless is the name. A shame, just get out of the way. Just get out of the way. Makiziro. Same. Dakali moyo? Tanzi losayamba se. Mulungu yanga tokhaladi wabwino akudziwa ere. Ngakhale ndife zigandanga koma Mulungu amatisiya ndi moyo ndi cholinga Same. Mkodzo umene ndaumva kununkha ine ndende imene ndapanga tsogolo langa. Khulu yako yonse inathotholedwa inafa. Hey. Atsikana ngati awanga ndiphe, iwo andiyiwala kuti ine ndine ndani. Maxilo, usamandiyiwala kuti ndine mauja. Ndikudziwa. Ndangosangalala kuti ndende sipha munthu. Tikonzeke mapulani ena. Ndimakukhulupirira Maki. Julius Same aka Tony Montana. Ndikudziwa ndinamva zambiri za iwe ndi Makiziro yemwe. Ndasangalala kukumana nanu. Ineso sizinjoyi basi. Ya. Koma ndimaganiza ngati sangaye mwa mtundu wina wake. Uyu ndi nzathu Julius, amakhala ku Lilongwe. Matinka mungambiri kwa iye, maloso ngambiri. Zabwino zidziwa. Ndakhala ndikuganiza Same. Aparuka kundende. Kusintha kwa malo ano kungatichitira ubwino kuganiza bwanji. Uganiza ngati ngapite kuti? Ku Lilongwe ka. Ndakuza kale paja. Nzathuyu Julius ali busy kumeneko ndipo ati ntchito ndiyo sayamba kwa ifeyo. Ntchito? Ya. Ulizorani zero. Si two finger basi. Ndi mahule. Zonsezo kunoko zilipo kale udziwa. Za mahule? Ayi. Two finger? Ayiso. Awo ndi ma big deal. Same. Ndili ndi chiya serious. Ndimaona ngati tigwirizane tikhale ndi meeting iliyonse pamodzi nkuyambiranso. Meeting? Yeah. Ndenkumakapangira kuti ino tsono. Ku Lilongwe komweko. Ndifunika ndione kutsimikizika mtima kwako. Tisanayambe kusanja ma program. Ndimakukhulupirira zero. Ndidaona mayi ako ndi mchemwali wako ndili mgalimoto tsiku lake. Ndikukhulupirira kuti akasangalala ukapitako. Ayi. Sindikufuna mayi anga akandione ndili chonchi. Ayi. Uyu ndi nzanga ndimakuzanucha. Same. Same. Jim Madainki. Maxilo ananena zambiri za iwe. Sindidziwa kuti ndingakhulupirire bwanji pakuti ndinu ma professional. Okay. Komabe poti ndiyamba apapa aliyense apapatidze mpasa 50,000 kwacha. 50,000 imene iziperekedwa pa move ina iliyonse imene tidzipanga. $50,000 sidzibwana zimenezo. Kodi bwana wako ndi ndani? Ndikapete. Bora. Botolo la mowa ndi ndalama zingati? Hey, ndalama imene ndiyopasa masikini, wamva ine? Kodi iwe ndiwe ndani? Iwe ndiwe ndani? Samala. Hey, Sami. Taniseni Sami, muone. Sami. Sami, uziyamba ufusa ine ndine mfumu ya mthengo, ndikuze mphanga, wamva? Waukabe. Deka. Ah! Iwe ndi munthu woyenera amene ndikufuna. Takulandira mu crew. Musamaseweresewere ndi mfura amwene. Pepa chifukwa cha stones ija. Aize. Sami. Maxino. Muonetsa kuti nonse ndinu madolo kale. Madaingi mumuonayo. Ndikayigoni wa ine olimba mtima ameneyo. Ndipo ndimankhulupirira. Malo ano tili ndi zikhalidwe ziwiri. 1. Timachita zinthu kwa ena molingana mmene ena wakuchitira kwa ife. 2. Chinsinsi chathu ndi chinsinsi chathu basi. Osaululana olo zivute. Tili limodzi nonse. Ndakumvani. Momveka bwino kwambiri. Chabwino. Ndiye Madainki, Jime ndi Jordan anakakutengani ku Peters uja. Uyu ndi Queen Latifa, zimayi wokwiya ikhala tili naye. Ndeyake steni koma yofirika bwanji. Kukamba ndikufuna mphanga, dziko linasintha. Ndine mamba. Njoka ya poison, osati masewera. Iminira, kodi bwana ndi ndani munomo? Ndikufuna kuti wina andiuze kuti bwana ndi ndani muno. Ndiweyo ndikufunsa ife kuti ndili ndi lamulo langa. Same samalamulidwa ndi mkazi, ngakhala amayi anga. Ukundimva, eh? Iwedi ndiwe wadziwindi. Kango chipona chopanda mantha. Unayamba wakhala kwa bizinesi imene iyambire. Mbuyomo ndili mimba mwa mayanga, mudziwa yani ndimabadza kudya za mayanga zimene iwo amadya m'mimba. Ndipo ndili ndi chinthu chimodzi chimene ndili bo, ndiko kuba. Ndikulumbira kwa Ambuye, ine profession. Zimenezi ukuzidziwa wekha bwanji? Same amathanso kudzibera yekha, mwina wake osadziwa ayi. Same, Maxiro, takulandirani ku nyumba ino. Sams ndeyake Maxelo ya ndeyake. Dzuka hule. Hey, tamabwera. Ndikukhulupirira kuti amuna akudziwa ukangowayimbira foni imeneyo, chifukwa ngati siupereka pano beba kwambiri ukhala mtembo malo ano. Chonde, ndikupemphani musandiphe ine. Chonde, amuna anga alibe zinthu zimene mukuzifunazo. Zodabwitsa, zodabwitsa. Pangani cheki. Mukhale bagera atulukira nthawi iliyonse. Takulandirani saa. Zikomo, ndiwe ndani? Ndine mulendo wako amene ndakhala ndikudikira nthawi yonseyi, amene mkazi wako anakuimbira pa foni kuti kwabwera anthu. Nde ndingakuthandize bwanji? Iweyo ndiwe munthu wopusa kwambiri. Haluka, alonda, anamulala ndani munthu uyu kuti alowe muno? Mene mukuoneramo sangathe kulankhulayi pakadali pano. Chachitika nchani kuno? Zioneka ngati lazifotokozera rokha mokwanira kwa iweyo. Tingapite straight pa point. Mr. Commissioner, ndilankhula mwachidule kwambiri. Ndalama zili kuti? Ndalama zili kuti? Ndilibe ndalama ine. Chabwino. Ndiye, gola basi. Basi. Mr. Commissioner, ndiwafunsaniso kawiri. Ndimuombera mkazi wanuyo. Ndikulumbira kumwamba, ndilibe ndalama ine pano. Chonde msadero. Shut up. Chitsiru. Ndalama zili musefa. Ndeyake. Nyamata wabwino. Zikuoneka ngati tayamba nomvetsetsana pamenepo ati. Utengana ndi anyamata wangu ulowa ukapatsira ndalamayo kumeneko. Ukasewera ndine phada, ndikupha pamodzi ndi mkazi wakoyo lero. Ten van. Dzuka! Dzuka! Cheo! Ndiye madamu, waona mmene mwamuna wako akupweteketsera? Zaudabwitsa. Pansi. Waona waziona manthu amene uli nawo pamaso pa mfuti? Chonsecho mukakhala ku parliament muja mmalankhula motumbo kwambiri. Mwano ngati mmakhala konkuja ndithu. Taona kachigeri imene ili nyumba mwakoyi. Nanga kuli bwanji ndalama zimene uli nazo ku banki? Ndilibe nda. Shut up! Teo, gona pansi. Changu. Anyamata, tiye tigule mateyala. Ndifuna ndikhale ndi treshedi katiti ndisanakaona amayi. Ndifuna kuti akandinyadire. Ndifuna kuti akaone zimene ndapanga pa moyo wanga. Mawa ndipanga kuthera wonse kuti ndalama imene igawidwe. Pafunika usapukulume Same. Amene ajenda anyamata otopa angatha kupha. Uzipanga zinthu modekha musakukuluma. Samale. Ndikuvuza aluko. Kundipha ine 0. Kundipha ine anga isero ndani ndiuze Marainki Chime 7 kapena Latifu ndiuze ndimathana ndidzigawenga kundende zaka zingati kundendeko anthu akawa ndikungoona ngati nyere zokhazokha. Ngati ukulimba ndi mtima palibe amene angakuphe Same. Palibe ndi mmodzi yemwe. Komano 7 ndi bwana wathu Same. Musiya agawe ndalamazo amene angafunire. Futako ndi chani? Zachamba ndisakunyengerere zimene ukambazo ndizachamba ukundimva? Palibe amene akubwana mnzake pamalo ano andimva eti? Tonse timagwira ntchito yopsa kwambiri. Iweyo ndiwe bwana pa moyo wako, inenso ndine bwana pa moyo wanga. Wandimva? Ukundimva? Same sabira maloko kubwera ku chimodzimodzi ndene ndene mutana ati mapepala zanduna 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 izi ndi zanduna izi zanduna izi zanduna izi zanduna zanduna kumwe zanduna imwe zanduna. Underneath the apple tree, Mama's got her eye. Naomi, just where kodi uzingokhala moyo wako wonse muchaku zino zoti kula alendo akutidikiranso kuzidziwa? Sanani pakamwa 7 alendo akudikira ndani? Si meeting yayo kodi ndi anthu ako akubanja kodi? Ukuona ngati pameneyo uli wokuba inenso ndine wakuba. Ona Naomi, Sindili mumudi yoti ndikangane nawe lero. Ndibwera pa nthawi imene ndilafuneyo. Chonde, zokangana za tsiku lino. 7 ndatopa kuti ndizingokhala ngati mtsikana wachionetsero. Ine sine mtsikana waganyu nyumba muno ayi. Tsopano kwakwana ndikuze. Sikunakwane ndikuze. 7 nayenera kusamalidwa kwambiri. Naomi, chisamaliro yanji imene ukufuna? Kodi ine sindimakugulira zovala zodula, nsapato, zikwama, zofunikira zonse? Sumakwera ndi kumanjoya pa magalimoto odula? Ndipo kodi sumanjoya mu nyumba ino iparadizo yanga ino? Chino chimene ufuna kwa ine nchani, Naomi? Chani? Ha, mulungu wanga, ukwatcha mwalano mparadizo? 7 ndikufuna ukwati. Ndikuyambira liti limene wakhala kundinamiza kuti ukumana ndi makolo anga kuti akavomereze zoti tikwatirane? Mpaka liti? Naomi, kumeneko ndikutenga msomali ndikundikhoma nawo pamutu. Ndikangati kodi kamene wanditengera ine mimba? Ngakhale usapitisa kumadera. Ndiye sindingakaperekere ndalama kapena kukapanga chinkhoso kwa chimanga chokazinga ngati iweyo. Tenga mimba undiberekere mwana, zimene zozo zidzatheka. Chimenecho ndi chifukwa 7, chifukwa chimenecho. Zithera mphaso kwambirana izi. Tuluka mmene ndati ukaonekere kwa zinzanga uwo. Ndipo undipangira chinthu chimodzi. Undichotsere nkhope yako ya mandimuyo, undivekerepo fesi yenyuwani. Pepani pokudikiritsani kwambiri guys. Hule masivi ngati uyu sinamuthaime m'Malawi muno. Usanditchule kuti ine hule wamva ibi, ndine mkazi wa munthu. Mkazi aliyense ndi hule. Uyu ndi hule, mayi ine ndi hule. Ndiye iweyo ndiwenso hule. Ndimpepesera. Iwe ndiwe mkazi wokongola kwambiri amene sindamuoneko dziko lapansi. Same, mkazi amene wangu amutchula kuti ndi huleyo ndi mkazi wanga. Okay, yabwino. Khululukani zimene ndayankhula zija, okay? Koma mkazi wanu ali ndi fenda yapo. Ndipo mkazi ngati uyu ndi amene anthu amatha kupherana. Hodi nchokepo apa. Chabwino, tiye tipite ku business. Operation imene tifuna kupanga yomaliza ifune kusamala kwambiri. Apolisi amwazale matrenita awo mbali zonse za mzinda uno. Komanso tikamalankhula ofuna osamala ifuka ali ma CID ambiri. Sitikufuna apolisi adzadziwe ngakhale malo amene tikukhala. Hey! Silinathanetu. Ndimaganiza kuti mwatiyitanitsa kuno kuti tidzakambirane za kagawanidwe ka ndalama. Tigawana liti ndalama? Chabwino, ndili ndi mantha kuti sitigawana ndalama lero. Si lero ayi. Same, Sindikufuna wina aliyense wa inu azipanga zinthu kwa yekha uko, ndikumakhala ngati kunokonso tili limodzi. Magemu onse tizisewerera limodzi. Okay boss. Ine ndifuna ndalama zanga ndipo ndikuzifuna pompano. Chani? Sama nakufunsani za ndalama amene uja mafosi munampatsa nthawi yomweyo. A 7 ndiye kuti nyamata amene uja wamba uliyenda pamwamba utilamulira eh? Sama ali ndi ma skills abwino. Kulimba mtima kwake kundisangalatsa kwambiri. Ndiwamitoga ndankonda kwambiri, ndiusangalala naye kwambiri. Ndaona kuti nyamata amene ndiye bwana wathu tsopano. Ife tasanduka zitsiru. Musadandaule, Sami akulamulidwa bwinobwino ndine. Udziwa atangotoyesera kupanga china chilichonse chibwana, ndizamchotsa moyo. Ndikukhulupirira kuti mudzambe inuyo ndisanamchotse ndine. Beautiful. So girl, if you really wanna party, come share drinks with me in the club tonight. Tonight is your night, pretty woman, we'll be chilling on the VIP till it's alright. Girl, if you really wanna party, come share drinks with me in the club tonight. Tonight is your night, pretty woman, we'll be chilling on the VIP till it's alright. I'm in my drop top, sucking lollipop, my music playing so loud. Damn, like you know I'm so hot. My roll is sad, it was up, was down on the clock as I left the block. Oh, I did a 60 on the highway. Then I saw a beauty coming up, my she pretty, like she have fun day. Freaking girl with the body like yeah. She should have glanced at me, got me pull up a quick right there. She looking cute and sexy, got walking like she just don't care. Girl, if you really wanna party, come sit penny with your king in the club tonight. Tonight is your night, pretty woman. We're chilling at the VIP, aight? Yo, I feel Yes! Yo, I Yes! feel like shapes or whatever, you're so fine. They all over both talks on the low, got respect though. Plus some got their hair cut low. My top time. Ama ndikufira pa usiku uno. Singamenya tigamu ina iliyonse. Tisanatsuke ubongo. Okay, abwino. Ndiye kuti tizingodya nkumangomwerera sitikavinako alisavina ndi mkazi wake ndi mwamuna wake. Inunso tiye ndikavine, tiye ndikavine. Ine vina ayi ife timavina ngati utamba. Nanga iwe bwanji sifuna tikavinayi? Oh, ine ufuna kavine ndine? Oh, Sami ndiudzera ungathovina. Tiyeko kavine naye mkazi wangayo. Pita pita. Dzinako ndani? Chani? Dzinako ndani? Naomi Tembo. Naomi. Dzina la Paul ogwizana ndi nkhope yako ibwanji. Mudzi kwanu nkuti? Kudedza. Ndinakumponera ndakhalitsa ku Blantyre. Bwanji ungakhale mzanga? Sindifuna kukhala ndi mzanga. Munthu amene ndili nayeyo amandikwanira basi. Hey, ndifuna kumpanga hijack 7 wamva iri? Untaye ndingathe kusamala kosa iyeyo dziwa sadziwa chikonda amene Zokonda za iye uzidziwa bwanji ngati umakhala nyumba mwathu. Komanso ndili ndi feeling yakuti wina ake akutuma kuti unditape mkamwa. Oh baby, fenda yapo body strike yapo komanso ndikukhala ukuona bwa taona aliyense amene asangalale. Umenewu ndi moyo umene ufunika iwe ngati kanamwali. Zooneka bwino za iweyo zisakukhudzayi. Komanso paja ndine okwatira sikanamwali ayi. Ah, ndikukhulupirira kuti tsiku lake udzakhala ndine. Maso ako akudziwa kuti siwe munthu wosangalala, koma ngathe kupangitsa kusangalala moyo wako wonse. Ndiye kumaloto. Ngakhale njoka itamera mbina. Zotero ndingakhale mkazi wako iweyo. Uyiwale zimenezo, iwe ndiwe wantchito wa amunanga. Eh, tiye nazo baby. Ayi, tingodziphatikira kwa eni akeko. Woo! Sindingalole zimenezi, sindingazolole zimenezi zichitike. Same, chimene ukuchita ukuchidziwa. Mkazi amene ukulimbana naye ndi wabwana wako a 7. Wazerezeka kodi? Kaya mwina ndazerezeka kaya, koma ndi zimene zabwera maganizo mwanga basi, si vuto langa. Same, ukumbukire zimene ananena munthu uja. Uzipangira ena zinthu zimene angathe kupangira. Ukuseweretsa nyanga satana. Amene uja si mkazi wake, sanakhomere, ndiye angathenso kukhala mkazi wanga. Same, gawo limene ukuolokera ndi loopsa. Ukulumpha chingwe chofira. Ndiwe mnzanga wakalekale kwambiri, koma ndikukupempha chonde, khala kutali ndi mkazi wa 7. Chiopsa ndi chani kodi Maki? Ine ndidzalanda ulamuliro wa 7 tsiku limodzi. Chotsa ziwanda zimene zakulowazo Same. Ndiwe Same, osati Tony Montana. Ukumva pamenepo? Tony Montana ndi mzimu wa ine. Same ndi dzina langa lokha. Ndikulumbira ndingathe kutenga ulamuliro wa 7. Ukudziwa zimenezo? Hello, kuli ndani kuno kodi? A 7 kulibe kuno. Tabwera kaye. Sinabwera kuzakumana ndi a 7, ndabwera kuzakuona iweyo. Zona ndingokupasako chenjezo limodzi lokha panopa. A 7 akakupeza kundivutitsa pano akupha. Kwa mtsikana ngati iweyo ndingathe kutenga ulamuliro wa 7 onse. Ukuona bwanji? Naomi, ndiwe mtsikana wa fashoni amene unayenera kusamalidwa bwino, ndipo ndikudziwa 7 sasamala za iwe. Ndiye ndiwe ndani kuti ukaweruza ubwenzi wa ine ndi a 7? Sundidziwa sankomwe. Maso ako Naomi akukamba china chilichonse chimene wewe uli. Maso ali ngati mawindo oonera za mkati mwa mtima. Maso ako akufotokoza. Kuwala kwa bawo bwanji unazitenga kuti zimene kulankhulazo? Mwina wina akakuwuzira iwe. Ndingathe kukupatsa kuwala Naomi, ndingathe kukupatsa kuwala kosatha. Ndilemera ine Naomi, ndikhala munthu olemera, ndipo chimene ndikufuna ndi mkazi. Ndikufuna iweyo pa moyo wanga. Ukuli bwanji? Same, sindingawese kuti ndilandire uchitsiru wina uliwonse woposera umene ndili nawo. Ili ndi tsogolo, ili ndi tsogolo limene iweyo Naomi, limene iweyo udzasangalala nalo. Udzakhala wanga iweyo nthawi ikadzakwana. Ungodeke wamva ere? Ndilole wamva. Kazipira iwe Sami. Ndimakukonda Naomi. Ukagona uganize zimenezo wamva. Inde bye. Seven, ndikufuna ukwati. Ndikuyambira liti limene wakhala kundinamiza kuti ukumana ndi makolo anga kuti akavomereze zoti tikwatirane mpaka liti? Ndikangati kodi kamene wanditengera ine mimba ngakhale usapitisa kupadera, ndiye sindingakaperekere ndalama kapena kukapanga chinkhoso kwa chimanga chokazinga ngati iweyo. Tenga mimba undiberekere mwana, zimene zonso zizatheka. Naomi, ndiwe mtsikana wa fashoni amene unayenera kusamalidwa bwino. Maso ako akufotokoza zambiri za mkati mwakomo. Ndingathe kukupatsa kuwala Naomi, ndingathe kukupatsa kuwala kosatha. Ndikhala munthu wolemera kwambiri Naomi, ndipo ndikufuna chinthu chimodzi, mkazi. Ndikukufuna iweyo pamoyo wanga. Kwa amuna amene ali ndi mkazi wake pakhomo amasunga nthawi yobwerera pa nyumba. Ukuzidziwa zimene ndimalakalaka ine mthupi mwangamu, zoti ndimakhala ndi zilakolako umadziwa. Usabwera kuno, pita uko. Fungo limene ukumvekera ndi lachani? Funso lopusalo ndi la mtundu wanji? Oh, mwamuna wanga kumabwera pa nyumba akumveka fungo la perfume wa mkazi. Ndikumfunsa chifukwa chani? Akunditenga kuti ndikufunsa funso lopusa. Nditenga bwanji ine mimba nkhati akulondola masiketi onse a atsikana amuno mulilongwe, ndikumabwera ku nyumba kuno ali gwa opanda kanthu mthupi. Taona Naomi, monga ukuona ndatopa kwambiri, ine sindikupanga nawo mbwalira zakozo. Naomi, zandivule nsapato, ndivule zovala zangazi. He's the sleek and sly. He's so cool and fly. He's a smooth operator and wide. He's the king of the jungle of crime. He is the man with the gun. He is the son of a gun. Hello. Nda 7 wali kuti? Mesa umata kundidikirira panopa. Timangona baby. Tikasankhe galimoto Naomi. Die. It's the Kaloweko chisankho cha mtima wanga. Ashamed, just get out of way. They wanna be the king of the jungle and crime is the thing. It's all about the Benjamins, the game, the fame, ruthless is the name. Ashamed, just get out of way. Just get out of way. Out of the way, out of the way. Zinthu zonsezi undisankhireko kalala, mphatso zonsezi. Ndikudziwa kumene nkhani ikupita. Ukundikankhira kuti ndikuvomere. Just wearing some Ziyenda koma Naomi, chinthu china chake chachilendo chikundichitikira, ndipo chikunchitikira Same. Sizikutengeranso china chiliyonse chimene ndimachita, bizinesi yanga, ntchito zanga, china chiliyonse. Iwe Naomi wangodzadzana m'mutu mwangamo, ndipo ndikusowa mtendere kwambiri. Dogs are sleeping. Ndakukonda Naomi, ndipo ndifuna ndikhale nawe. Yes, we Ndipo ndifuna iwe ukhale ndine. Mawu ako asintha. Ndikudziwa akulankhula ndi Same, munthu amene umamuona akupanga zobalalika kumasokoneza uja, amene uja ndi Tony Montana, ndipo ndiwe wekha wandisanduliza. Ndimagwiritsa ntchito kuti ndichite bwino basi, sindingagwiritse ntchito kuti ndikupeze iwe. Mmene ndilili ndi chonchi, ungonditenga mmene ndililimu. Ndinayenera kuvomereza, ukutanthauza zambiri iwe pamoyo wanga panopa. Koma sizabwino izayi, ndipititse ku nyumba. Naomi, unena zona upita di kunyumba? Ukunena di zona ukundisiya upita kunyumba? I'm talking about my mama and me underneath the Chabwino, ndikutengera kunyumba kwanga ineyo, okay? Sami! Hey, Azizi, ndamunakularu kwambiri. Hey, mtsikana wanga ameneyo. Mayi mulungu wanga, mwakularu, mwakula, mutipezera mulamu pompano. Ya Sami! Tayima kayi pang'ono, amayi ali kuti? Ali nyumbamo. Satichize kayenda anyamata pang'ono. Hayiso, ndedziyani zimenezo? Wembekelo kaona amayi uwokoka. Max Zero, ndikubwera kaye. Amama! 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 Oh, amama! Amama, ndakusoni kwambiri amama. Mayi, ndakutengani chozizisa mayi. Ndakutengani chozizisa masteni! Ndinunoka masteni! Kundende udatulukako liti? Kungota miyezi 3 yapita. Tsiku lanje lenileni. Hi amayi, zimene sizofunika zimene mufunsazo, bora ali moyo. Tseka pakamwa. Anakutulutsa liti? Ziwani zakundenda amayi, ndesi munandira ifoyo zimenezo. Ndakusuwanika muli bwino koma? Mene ukutioneramo tili bwino. Mulungu akhala wachifundo pa moyo wathu. Anthu amene wabwera nawo ndi ndani? Amenewo ndi anzanga ku business. Anzako ku business? Business yanji imene ukupanga? Mukudziwa ya yolowetsa ndi kutulutsa katundu kunja. Katundu ngati ya? Mabelo, adzovala, ansapato. Mukudziwa suti zoopsa kwambiri. Ha, ndatha kuona. Zonsezi kwa miyezi 3? Ndamuganiza chani amayi? Same ndiwe mwana wanga. Ndinakubereka ntineyo. Zosatheka fisi kusanduka nkhosa kwa tsiku limodzi chifukwa chokuti akufanana mawanga. Palibe ndithu. Zonsezi zimene ukupangazi nzakutha. Same ukufunika ulandire Yesu. Amayi, chimene ndabwerera kuno nchokuti ndakusowa kwambiri, ndimafuna ndidzakuoneni. Sindinabwera kuti mudzandilalikira ayi. Ndimakhala ndi moyo chifukwa cha mawu. Chilichonse chakunja kwa mawu chopanda ntchito. Oh, dikirani kaye. Ya, ndalama izi nzako. Oh, Same sikamo. Amama, zimene zinzabetha yekha. Usamachitire mwana amayiwa chifukwa choti ndakupatsa ndalama, wamva iti? Ya. Amayi. Iyi ndi 16 million kwacha. Aine mulungu wanga. Mwana wanga wayambiranso zija zakubazi ndithu. Amama. Tseka pakamwa. Ndi business yanji imene angapanga yoti angatipase 16 million kwacha ife. Sindikufuna kuti uzibwerabwera pano ayi. Ndipo usabwere kuzandiwonongera Betha pano. Chifukwa ndiye khaya amene ndatsala naye basi. Ntcheno, tuluka nyumba mwanga muno. Chekecha amayi. Sikupita kuno kulikonse, ukhala ndine munomo. Sindikufuna chuma cha magazi ine tiyakotenga. Ndikulinso utuluke nyumba mwanga muno. Basi, ndimvetsetsa, wamva? Chonda akhululukira amayi, amakukonda kwambiri, ndikudziwa amakukonda, ndikudziwa. Ndikudziwa. Iwenso ndimakukonda. Ndimakukonda abe ulatandida motani ndi mayi anga. Basi, usadandaula. Usadandaula ya. Ndikupezanso. Usalire. Mark Zero. Aliba amene akugula. Usi moyo wanga, ausi maloto anga. Ndamutanda popeza amayi ako amapezera ndalama kuchokera m'madzimu. Amayi anga amayikangamira bizinesi koma popanda phindu komwe. The law, song's coming, it's coming, they're gonna get you. Better, what your back to, you can run now, you can hide now, hide on your own. All is all gone, what you gonna do, what you gonna do, what you gonna do when it come for you. Bwana kani nde ndiyira apayi palibenso vuto nalilonse apa. Ndimaona ngati nayenera kufufuzanso kwambiri tisanayambe kupitako maloko. Nkhani ndi azimayi ndi amene ondipasa ndondomeko ina iliyonse ili pamenepoyo, komanso akudziwa zonse mmene zimakhalira ndipo akufunapo cholowa gemu ikatha. Makampani anu andi aukape okhulupirira mtsikana, chifukwa ine sindikhulupirira mzimayi ayi. Ndimaona ngati tingoyambaso tokha skating apapa. Same tseka pakamwa pakopo apo bindi patseka ndine. Ukundiuza ineyo kuti nditseke pakamwa panga? Iweyo ndi amene utseke pakamwa pakopo, ifo chinthu china chimene chitabwere pa iweyo ndi imfa mphwanga. Nonse takhala ndi chere apa, ndati mukhale chete. Ayi bwana, munthu wina wake anayenera ayiuze nkhuku iyi kuti ikhale chete. Mphemvu yachabechabe iyi, chula olumpha popanda dzenje. Ndinakubweretsa ndine nyumba muno ndipo ndingathe kukutulutsa. Zichani zimenezo? Zichani zimenezo? Undiopseza? Muganiza ngati ine ndingavutike? Tatuluka gulu lino. Ine ndiopusa madainki, ndiopusa amayi ako, abambo ako, komanso akubanja kwanu konse. Kuganiza ngati ndiwe ndani? Koka ombera, usakhale opepera, onetsa udolo tiyeko. Muombere gaba ameneyo, muombere. Magabe okhaokha. Ndikudziwa kuti sunakhwime iwe. Same akatola amaombera nthawi yomweyo. Sunakhwime pa mchombo mphwanga. Kwakwana pamenepo Sams. Abwana, tichiteni chifundo ndithu. Shut up. Palibe kuti atichitire chifundo pamalo ano, mwandimvete? Timaononga moyo wanga popanga izi. Ndiyo wamwano Same, mwano wako kundiotcha mu mtima kwambiri. Ndikanakhala ndine natenga fuli, ndikanakuchotseratu kwambiri. Itole. Kaitole. Tenga! Ndikudikilira. Zachamba! Iwe ni zopusa zaba. Zopusa basi. Same, wandikhumudwitsa kwambiri. Zochitika zako zikubweretsa chisokonezo mnyumba ino, ndipo ndifuna ndizithetse pompano. Tisiye pakadali pano. Same, tisiye pompano. Ndena anyamata inu, chilichonse tidachite chifunika chizikhala cha chinsinsi. Hello? Oh, Naomi, leke nalowe. Oh, anyamatanga, gemu yathu ina tikuyitenga kuti ikhale ya wiki yamawa. Ndiyo ndi nthawi yathu kuti ikonzekere. Yes, adadi. Ah, ananga ameneyo. Muli bwanji adadi? Iwe uli bwino ali? Hey, adadi. Tiyako khala pansi. Ah, Sami. Wa matala. Takumana tsopano. Namva kale mbiri ya iwe. Oh. Paja ndine star eh. Khala pansi. Sami, Naomi, mwina tokonzereni kena kaketi. Ayi, tili bo. Tingathe kuona kuti anthu muli pa meeting. Mwina tingathe ku. Ah, usadandaule, khala pansi. Namva kale zambiri ya iweyo. Ndipo takhala tikukufunafuna ife. Ah, anyamata. Monga mmene ndakhala ndikunenera kuti tikudikira kuti tipange gemu ina. Pafunika zida zokwanira. AK-47, ngakhale makholokocho, mapistole, mamaski, zikwanje zabwino. Hello. Tonse tili kompano. Shit. Abana. Chabwino. Mukudziwa pali mtengo pakati pa mudzi umene umatipatsa zakudya, malo ogona, angakhalenso zovala. Mmawa umodzi anthu onse amudzi mmenemo adapeza kuti mtengo uja wagwa. Ndiye mitsitsi yapezeka kwa munthu wina wake amene anawudula mtengowo nkuwugwetsa. Kodi anthu amudzi angampange chani munthu amene wogwetsa mtengo wothandiza otere? Ndiwuzeni tsano. Kumupha. Yankho yabwino mwana wanga. Yankho yabwino kwambiri. Bruno. Okay. Go, sir. Zayane. Mwaona? Amaona ngati ali simati. Wakhala kutilonda ndi kutilapa kwa nthawi yayitali kwambiri. Koma ine zinthu ndimazitenga mwa simple kwambiri. Ndimafuna ndikhale otsimikizika kuti ndisapange mistake kwa munthu ayi. Ndiye nonsenu yambani mwachoka. Ndifuna ndikhale ine ndisame ndi mwana wangayo. Chabwino bwana. Hey! Mwakhala mugwira ntchito ndi munthu amene kwa nthawi yayitali. Bwanji simmanzindikira kuti ndi nthirakuwiri? Hayi, ndawuzidwa kwa nthawi yayitali. Koma udziwa, simmapanga kalikonse. Ndimakonda anzanga kwambiri. Komanso adani anga kwambiri. Hey, Same! Esa! Ufuna ubale tsano? Esa! Ndikufuna dzanja lanu nthandize kwambiri. Ndikufuna kuyima pandekha. Chabwino. Chifukwa cha mwana wangayu, ndichita kuthekera konse kuti ndinsangalatse. Koma ndi condition imodzi. Osa dumpha chingwayi. Chifukwa anthu munthu wa lero sayera usintha. Sama ali kutiko? Ali kutiko? Maxiro. Sama ali kutiko? Ali kuti? Sindikudziwa bwana. Ndiye mpeze. Ndipo mpeze mwanyangu. Ndaroba ndi mbwerera zimene akundipanga inezi. Akudziwa kuti iyeyo ndiye mwini filimu wakuba kwa lero. Ndiye azijomba. Ndiye ziyani zimenezo. Ngati sumpeza, ndi mpeza ndi mthothola ndekha. Udzingochitatu kwa nzako chifukwa iye adzakuchitira iweyo, ndipo iwe ukhale woyamba. Jimmy wausintha mwambi uja choncho. Ndedzi yani zimene zisame? Ndedzi yani? Ife amangokulikira ukoko, ndedzi yani? Ndi yani imene wapanga apapa, ndi yani? Iye akunditenga ngati ineyo ndine ndani. Same! Iwe ndi amene uzitenga ujo. Ngati sumafuna kupita nawo bwanji osanena, bwanji osanena. Sindikufuna kugawa chitosi. Sindikufuna kugawa chitosi. Zafika pa mwana wake anaphala. Moyo kapena imfa. Ndipo ndikukuza. Sinzayendanso ndi amene uja ine. Usamale Same. Usalole ufe ngati khwangwala pa msewu. Zona. Tiye tisewere. Umuze. Hey, ndikufuna mayi ake abetha ali kuti? Apita ku shopu. Mungopita panjapo, mutenge straight, mukhotere kumanzereku, mukaona. Ndikatuluka ndiloye cha kumanzere? Siko. Khala pasi pamwepa. Amayi, ndiye ndiziyani? Ndiziyani zimene mupanga mwana wanu ine olemera? Ndiziyani? Ziyani? Mwakalize bwana. Imene ine ndi njira imene ndaganiza kupezera ndalama ine. Ine ndine mmene ndililimu ndisiye. Ndikudya thukuta langa. Sindikufuna kudya ndalama za magazi zimene ine akakuzidandaula. Kodi ine mwatani masiku ano? Ndalama zomwe kumapanga ndi inuyo? Ndiziyani zimene mupangazi? Ndipo iwe satana khala yere, khala pasi pa mapazi anga. Hey, kalowa mgalimotomo. Usapite. Fulumira ndalipira. Hey, Betha, sindifuna kuti mwana wanga adye chima cha magazi. Sindifuna matambiro aliyonse pa mwana wanga. Tisife kutali. Ingoti sife kutali. Kulira iwe nthochi. Ukudziwa mtengo umene ndagulira zimenezi? Ndazifuna kwawe. Tati undichokere ine. Chimene ufunikira ndi chani? Ha? Ine mmene ndikudya ndi mmenemo, mwina sikudziwa. Limene lindathukuta langa. Bwanji? Iwe Betha! Betha, bwera kuno Betha! Iwe Betha! Tuluka tiye kuno. Sudziwa chuma cha magazi imenechi. Sindikwanira zimene ndili nazo. Bwana ndi moyo, Yesu wanga ine. Iwe ukuona ndi moyo umenewo wopanda Yesu. Maxwell. Eh bwana. Ndili panja pa gate lako. Ndesamali kuti. Namuuza kuti akumane nanu saa. Oh, namuuze? Eya. Chabwino. Ndiwomuuze samakhala okonzekera. Chifukwa ndiphumisa ndalama zimene sindingathe kuzipeza. Ndalama mabiliyoni kashigeti. Ndipo ndikulumbira kumwamba. Alipira magazi. Akuyesera kusewera tinjomba ndi ine, inenso ndimaudoda mpira. Ndakhala pa bizinesi imeneyi kwa nthawi yayitali kwambiri. Chabwino, kuyambira lero timtenge Same ngati mdani wathu, ndipo ayenera kukhala mdani ndithu. Takumvani bwana. Tiye tisunthe kuno. Bwana. Bwana. Undipeza ku nyumba. Okay bwana. Suna ndiro uthenga wanga kwa makiziro. Kodi wagontha kuti sukumva? Sukumva kuti abwana akulankhula? Ndi udzipanga dzibwana? Mwana wa hule. Tayotsa kamtengo kako apa. Ndimapanga zimene ndimapanga popanda munthu kundilamulira ine. Komanso iwe Naomi, ukhala panopa kumamwa ndi anyamatanga. Chokapo pamene ndisanaganize zozakuombera pamenepo. Shuga wa ine. Ndipo iweyo Same, imirira, imirira uzinditsalira kuno pompano. Sola 7 zimene zonse zichitika. Ona Same, ine sindibwerezanso kawiri ayi. Ndikulamulira kuti uyimirire ndipo uzinditsalira pompano. Mukundilamulira ine? Palibe amene amandilamulira ine, ngakhale samayi yanga. Koma 7 mwapepuka bwanji? Guys, tentisowe. Sayama, mkazi wa ine.